Movimentu Feto Foin-Sa'e kontinua iha programa formasaun ba lideransa juventude sira atu foti desizaun. Tuirmai rona esplikasaun Diretora MOFE Jacinta Luzinha. Servisu prinsipál ne'ebé mak MOFE iha, ami-nia planu kontinua nafatin programas ne'ebé mak ami iha. Liuliu programa kona-ba formasaun lideransa. Agora daudaun ami kontinua fokus ba iha juventude sira, foin-sa'e sira, liuliu haforsa partisipasaun juventude nian iha prosesu foti desizaun. Ba iha realizasaun programa ida-ne'e, ita parseria servisu hamutuk ho Plan Internasionál, ne'ebé mak hetan suporta fundus husi UNDEF. Ami-nia área ka fatin ne'ebé implementa programa ne'e iha Dili, iha Ainaro no mós iha Aileu, iha fatin tolu. Tarjetu atu ba iha foin-sa'e sira, liuliu ami fokus ba 80% ne'e feto, no 40 ba mane sira, ne'ebé maka hodi suporta feto sira ba iha prosesu buat foti desizaun ida-ne'e. Ami-nia mehi ka hakarak katak hakbiit ita-nia foin-sa'e sira hodi partisipa ho ativu di'ak liu iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu, liuliu sira sai hanesan ajente ba mudansa, no sira rasik bele hanesan iha frontline, hodi bele partisipa ho di'ak, deside no mós bele halo mudansa ba buat hirak ne'ebé maka liuliu sira-nia lian, sira rasik bele ko'alia, si ema bele rona. Ba iha programa segundu ne'ebé mak ami sei kontinua hala'o maka liuliu ita hatene katak tuirmai ita sei hasoru eleisaun oioin ne'ebé mak sei iha, ita sei iha eleisaun ba iha Parlamentu Nasionál, no mós eleisaun munisipál, no mós eleisaun suku. Entaun, ita oinsá atu prepara feto potensiál, joven potensiál sira, liuliu iha nivel munisipál, no mós iha nivel nasionál, ba iha preparasaun ba iha eleisaun sira-ne'e. Ida-ne'e ami fokus liuliu formasaun ne'ebé mak ita bele oferese ba iha ita-nia maluk feto no joven feto sira, hodi liuliu feto potensiál sira.